Welcome to today Fresh Manna, rooted and grounded in love. Ephesians 3:17. So that Christ go dey inside una heart through faith, and when una don strong well well inside God love. Paul prayer for Ephesians 3:17 na one of the most tender and powerful blessings for the New Testament. This word no be only fine grammar. Paul dey describe life wey don anchor deep for God love, so tey everything for the life dey build on top of that foundation. To dey rooted in love mean say na from Christ love we dey draw our life, strength and stability. Roots dey hide underground, but na dem dey determine how strong and healthy the tree go be. Na so too the secret place of our heart, wetin we really believe, our identity, wetin dey give us value, suppose dey hook for God love, no be for performance, people approval, or up and down situation. Jeremiah 17:7 to 8 give us strong picture. Person wey trust God be like a tree wey dey waterside. Im root dey spread out by the river. Even when heat and drought show, that tree go still green and dey bear fruit. When our root deep for inside God love, pressure, disappointment and long waiting no go fit shake us. Na im love go be the steady river wey dey keep us alive and dey grow. From here, we see say Paul want make Christ really live im life inside us and through us, according to Galatians 2:20, to make our heart im permanent home, as John 14:23 talk. Jesus use this same kind of language for John 15:9. He say, "As the Father love me, na so me I love una. Abide in my love." To abide mean to remain, stay connected, continue to draw from im love every moment. No be one-off spiritual high, na steady lifestyle and heart posture. To dey grounded in love talk about foundation, like house wey dem build on solid rock. Jesus talk for Matthew 7:24 to 25 say, "Wise person dey build im house on top of rock, so that when storm blow, the house go still stand." Love na that rock. No be human love wey dey change anyhow, but God covenant love wey dey steady, faithful and eternal. When we dey grounded in love, love go become the framework wey dey guide how we dey think, talk and respond. E go shape our decisions, boundaries, readiness to forgive and our generosity. E mean say fear no go rule us again, as 1 John 4:18 show. Insecurity or comparison no go dey control us, but deep assurance say God know us finish and still love us completely. Paul no just dey pray make we sabi about God love. Im dey pray make we live inside am. The word dwell mean to settle down and to make home. Christ wan make im home for our hearts, no be as visitor wey dey come and go once or occasionally, but as person wey go shape the whole atmosphere of our inner life. E possible make Christ dey inside us, but we go still keep am like guest for one small room for our heart. But Christ wan make him and us use the whole house together, every corner of our inner being. He wan make we understand say the whole house na im own, no be our own. When Christ really dwell inside us, love go become like the climate of our heart. E go change how we see ourselves and how we dey see other people. E go soften wetin don dey hard inside us, heal wetin don dey wounded, and strengthen wetin don dey weak. Mary of Bethany for Luke 10:38 to 42 sit down for Jesus feet, rooted for im presence and grounded for im love. While others dey run up and down with different distractions, she choose to remain close to the one wey love her. Joseph for Genesis chapters 37 to 50 pass betrayal, slavery and prison, but he still remain grounded for God love and character. Because im identity dey rooted for God, he fit forgive im brothers. John the Apostle call himself the disciple wey Jesus love. No be pride, na identity. To dey rooted in love mark im ministry, writing and the tenderness wey im get towards the church. To live rooted and grounded in love today mean to live from place of security, no be struggling and striving. Na to allow God love define our worth and make im love touch and heal our past. Rooted and grounded go hold us steady for uncertain seasons. We no dey reach this level by just trying harder. E dey grow as we dey dey rooted and grounded in Christ. So which one you be? Rooted and grounded in love or in your own idea? Reflection question: Where I most need my root to go deeper into God love right now? Which part of my life I still dey build on fear, insecurity or performance instead of love? Which simple practice fit help me create more space every day for Christ to dwell for my heart? Make your prayer come be, "Lord God, plant me deep inside your love. Make your presence fit dwell for my heart and shape every part of my life. Strengthen my roots, steady my foundation, and teach me to abide inside your love every day." In Jesus' name, amen. We invite you to prayerfully consider to partner with us to continue to share the gospel and touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ. You fit follow us on our Fresh Manna channels dem. For Telegram na Fresh M Devo, for WhatsApp na Fresh Manna channel. And you fit follow us on blogger.com for Fresh Manna. Or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference, and together we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.